Ullumikkut arfininngornermi unammineq. Pingajussaat. Unamminerup pingajussaat Norsaq HC Aasianneersut aamma SAK Sisimiuneersut unamminissaat aallartilersoq malinnaaffigilerparput tassani. Arsartussaat taagooqqariarutsigit Norsaq HC. Et, Rita Olsen. To, Mona Lise Rafaelsen. Fire, Lukiba Danielsen. Syv, Kirstine Brandt. Otte, Irene Petrussen. Ni, Camilla Fleischer. 10, Arnannguaq Egede. 11, Anne Geisler Hub. 12, Miranda Brynow. 13, Guluk Petersen. 14, Henriette Møller Hansen. 17, Rosa Christiansen. Aammalu 23, Juanita Fleischer. Tunniussaasuuvoq Arnannguaq Egede, Kiortaaltik John Møller aamma Mamarut Amassen. SAK-mi uku arsartuussapput: et, Sascha Kleist Setsen. 10, Linda Madsen. Ni, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen. To, Arnaq Jensen. Fire, Marita Andersen. 10, Nini Mølgaard. 11, Nivi Heilmann Efraimsen. Otte, Niviaq Holm. Tre, Anja Heilmann. Seks, Pilunnguaq Broberg. Syv, Pilunnguaq Jørgensen. 12, Arnaq Malakiassen. Fem, Hansine Berthelsen. Aammalu 13, Sofia Marie Lyberth. Tunniussaasuuvoq Aqqaluk Silassen. Ikiortaaltik Agathe Dahl Thorleifsen aamma Mona Olsen. Norsaq HC aallarteqqaaraluarpoq arsamik. Naammassippi. SAK-miut siumut saassusseriasaarnissaminut periarfissaqaraluarput. Malik, una unammineq imatut nikisitsinavianngilaq, aqagu unammisussanut immaqa aqagu piareersaatit soorlu tamarmik atorniaannassagaat una unammineq. Ja, kisianni SAK-kkut aqagu tungaanut eqqissisimaarpallaannginnissaq immaqa mianersuuttariaqassavaat, kisianni aap unammineq pissanganarnavianngilaq aamma pingaaruteqanngilaq. Camilla Fleischer, Norsaq HC isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit, SAK siumut tuniorput. Anja Heilmann tikissimaneqarnani ilummut appakaalluni arsaq inissilluavillugu isertitsivoq. Unamminermi isertitaq siulleq. 1-0 SAK-mut. Tassa taakkua Norsaq HC soorlu mianersuutissagai isertitseriarsimagamik imaluunniit arsaq annaasimagamik uteraagamik uku SAK arlallit sukkasaaramik siumut saassussipallallutik. Målerpassuarnik ajorsarnianngikkunik Norsaq HC sukkanerusumik utipallattariaqartassapput. Arnannguaq Egede. Iluatsinngitsoorpaat siumut. Niviaq Holm. Arnaq Jensen. 2-0. Tassa takuuk taakku. Arsap annaanerani sekundialuinnannguit qaangiuttut arsaq illuanut målinik isertereerneqartarpoq, tassa taamaammat Norsaq HC sapinngisamik periarfissaqarnissannik utimut piareernissaminut atorluartariaqarpaa. Aamma Mona Lise Rafaelsen isertitseriaraluarpoq måli uniorlugit. SAK sukkasuumik siumut, Nivi Heilmann Efraimsen. Alloorpallaarporli. Norsaq HC tassillutik tunioraapput. Immaqa Norsaq HC-p una unammineq arriitsumik ingerlanniarsarigunikku, SAK sinnassartuusillugu immaqa iluatsitsumik unammisinnaapput. So, tempo tamakkutut piiarlugu unamminermik. Soorlu ukiualunnguit qaangiuttut NÛK-kkut angutini taamatut arsartarnikuupput. Minutsit pingasut SAK marloriarluni sukkasuumik saassussilluni siuaqqavoq. Norsaq HC suli isertitsinngitsut. Arnannguaq Egede, Mona Lise Rafaelsen, Juanita Fleischer. Ilummut. Aamma periarfissamik pissarsigaluarpoq tunioraatipallallugu kisianni nummer 11, Anne Geisler Hub, isertitseriaraluarnermini målit qulaakkamigit. Soorluuna uani talini siaarlugit. Siuarfigaluara ila. Ja. Mianersoqqussummik immaqa. Aana. Sanianinngaanniit Kulup Petersenip taamatut talini siaarlugit assersuisoq mianersoqqussummik nittaavigineqartussaagaluarpoq, taamaasilluni dommerit unammisunut tamanut, tassami imatut oqarluaannarput unammisunut tamanut mianersoqqussummik tunisillutik eqqumaffigeqqullugit tamakku. SAK-mi aamma siumut saassusseriaqqikkaluarpoq arsarlu iluatsinnagu. Tassa aqagu ukua unammisut massakkut unammeqqittussaapput. Norsaq HC femminngorniullutik taavalu SAK-miut trenngorniullutik. Norsaq siullermik aqagu nalunaaqutaq aqqanernut unammissapput, tassanilu Kaassassuk naapissallugu. Eqqaamasakka malillugit aqagu unamminerit siulliit marluk aallakaatinneqassammata. Aatsaat aqagu. Aatsaat nalunaaqutaq marlunut bronzennanniut arnat. Massakkut unammisut isertitsisullu SAK. Nagdlunguamut unamminerat siulliullugu aallakaatinneqassaaq, taava nalunaaqutaq sisameqeqqanut 15.30 angutit nummer trenngorniunnerat. Tassani illuatungaani Nuuk inissereqqavoq, taava una unammineq naammassippat aalajangiisuussaaq Nagdlunguaq aamma Nuup unamminissaa Nagdlunguaq finalimut angusinnaassanersoq, naak tappiaraatigut ajornakusoorpasikkaluartoq, tassa målerpaalunnik 30 sinnerlugit ajugaasariaqassagamik. SAK-p arsaq annaavaat Norsaq HC-mut. Ulapittooqattaalaaramik, målerusunnermik immaqa. Tassa aamma tamakku ilimagisaalluni unamminerit nalunartut, tassa nalunanngeripajaarluni kikkut unamminermi ajugaassanersut, kisianni piumavallaartoorluni målit ajornarsisoortaramik. Kisianni SAK saassusseriasaarlutik, Niviaq Holm. SAK-p isertitaasa sisamassaat isertippaa suli. Minutsit arfineq-marlunngajak ingerlareersut Norsaq HC isertitsinngitsoq. Arnannguaq Egede, Kulup Petersen. Aamma arsaq annaavaat. Arnannguaq Jørgensenip siumut anniuteriaraluakkani iluatsinngilaa. Uani oqaatigisinnaavarput tassa siggartuugamik dommeriullutik Nikolaj Rosing aamma Severin Frederiksen. Annelise Rafaelsen. Isertitseriaraluarpoq. Aamma Malakiassenimillu asserneqarluni. Ingerlaannarlu siumut SAK saassusseriasaarluni. Anja Heilmannip. Siumut tunniuppaa Marita Andersenimut. Marita Andersenilu isertitsivoq. SAK tallimangaartillugu. Tassa taanna eqqaasat Malik, unammineq arriillisillugu ingerlanniarunikku sivisuumik immaqa Norsaq HC tunniuteriarlugu 3 metereqattaariarlutik aatsaat isertitseriartaruni iluatsissinnaassagaluarpaat. Ja, taamaasillutik annikinnerusumik ajorsarsinnaagaluarput. Arsaq annaavaat aamma siumut Arnaq Jensenip Niviaq Holmimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Tassa aamma tunniuteriarakkatik arlalippassuit SAK-miut minutsinni arfineq-pingasuni sekundinut 30-ni siullerni iginnartooqattaarpaat. Arnaq Malakiassen. Sillualaarpoq. Anja, sukkasuumik siumut. Anja Heilmann. Saassussiataarnermigut. Arsaq missaartoq tigoriasaarlugu. Isertitsivoq SAK arfinileraartillugu. Arsaq HC suli isertitsinngitsoq. Ilimanarsinnaavoq taamatut minutsini tulliuttuni ingerlaannarpat immaqa Norsaq HC team timeoutini atortariaqassagaa. SAK aamma Marita Andersen. 7-0. Aamma Egede, Mona Lisa Rafaelsen. Irene Petrussen, siumunnerami. Niaquinnaasigut. Aamma Malakiassen. Niaqqumiut aqqartilluni. Aamma nikimmat stolpip aappaata tungaanut Mona Lisa Rafaelsen aappaluttuinnarneqanngilaq uninngasoq. Eqqorsimasuguniuk taamatut aappaluttuinnarneqartussaagaluarpoq. Kisianni målmandinut takornartaagunanngilaq taamatut eqqortittarneq annaasseriarnermi. Qaqutigoorpoq imatut uninngaannartunik taamatut eqqorsisarneq. Målmandiunermut ilaaginnarpoq. Nammineq toqqagaarivaat. Taamaappoq. SAK. Kalumuaq Jørgensen, Anne Heilmannimut tunniuteriaraluakkani sinaatigut anisippaa. Norsaq HC aallartitseqqipput. Mona Lisa Rafaelsen. Kalumuaq Egede sinaanut. Juanita Fleischer. Niuerfissarsigaluarpoq målillu niorlugit. Uani SAK sivitsulaarpoq taamatut arsaq tunioraateqqaarlugu saassussianik iluatsilluarpaallu uani Kulunnguaq Jørgensen tikissimaneqavinnani tunisippoq isertillugulu SAK arfineq pingasoraartillugu Norsaq HC suli isertitsinngitsoq. Minutsit 12 ingerlareersut. Anja Heilmannip takulluaramiuk, taamatut bakkerluni tunniuppaa periarfissangaatsiarlugulu Kulunnguaq. Norsaq HC, Juanita Fleischer isertitseraluarpoq aamma Malakiassenimillu assanneqaqqipput. Arnannguaq Egede. Arnannguaq killinganut tunniulluavikkaluarpaa nummer 17, Rosa Christiansen, tunillugu kisianni titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimagamiuk. Nivi Heilmann. SAK Heilmann Efraimsen. Saassussisaartik SAK-miut isertitsipput. 9-0. Norsaq HC amigaatigerpasikkamikku temposkiftilaartarneq ilaannik arriitsaarlugu sukkasuumik tunioraatileriasaarnissaa. SAK sukkasuumik siumut. Arnaq Jensen isertitseraluarpoq målillu napasuat eqquinnarlugu. Imanarsinnaavoq aamma uani unamminermi SAK-miut arsartutik paarlakaalluassagaat aqagumut unamminissaminnut. Maanna kisani sipaakani nerfigalugu. Ja, ullumikkut arsaartut pingaarutillit qasuersaartinneqarput, Sascha Kleist Jensen isersimaqqaartaraluarpoq aamma Linda Madsen, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, taavalu Sofia Maria Lyberth, suli taakku isinngillat, aamma aqagu trængorniunnissamut sipaarneqarpasipput. Livia Holm isertitsivoq SAK quleraartillugu. Suli ilimagisarput Norsaq HC-p tassa team timeouternissaa pivoq. Taamaalilluni uani minutsinni siullerni ingammik saassussinermi ajornartorsiutisaalaassavagut qanoq iliorsinnaanerat. Amma. Punga. Arna. Nipaa iluatsippallaannginnami kisianni soorluuna saassussinermi arsaqarnatik aallaqattaarniarlutik eqqarpallakkaat. Ja. Soorluuna Arnannguup taamatut ilani oqaluuppasikkai. Pinngitsoorani saassussinermi aaqqiissussaassagamik arlaannik aaqqiissutissimanngissaartariaqaramik minutsini 14-ini suli isertitsinnginnamik. Takussavarput iluatsissaneraat Arnannguaq Egede. Kisianni uani aamma inunnik paani affaa kisiat atorlugu ingerlagami taamaalillutik SAK oqarsinnaavoq forsvari amerlasoorujussuit ornillugit, taamaammat iluatsinngitsoorpaat SAK-llu ingerlaannaq. Sukkasuumik siumut saassussinermini Merete Andersen isertitsisoralugu aqqanilaarput. Norsaq HC-mi nummer 4, Jokiba Danielsen, pulaniaraluartoq unitsinneqarmat. Frikast. Mona Lisa. Ingerlateqqillugu Jokiba Danielsenimut kisianni målinnapasua eqquinnarpaa. Aamma ingerlaannaq SAK-kormiut. Ja, halvmannertaata tikissimaneqarnani. Kusinnaavarput aqqiisinnaanani stregimi. Norsaq HC-miut marluk paarsigamik taamaalilluni bakkimi paarsisoqarnani. Ajornaquteqanngitsumik isertippaat. Pissanganarpoq kiap aajuna. Kiap iserteqqaassaneraa Norsakkut. Aana Geisler-uk. Ammaasuuvoq. Ja, tassa immaqa akuuinnalissapput. Aamma takusinnaavarput Norsaq HC 5-1-imut siuarsimapput. Kisianni iluatsippallaanngilaat. Arsarlu pissarsiarivaat. Marita Andersen isertitseraluartoq Norsaq HC-mi Miranda Brynop asseramiuk. Geisler-uk. Uluk Petersen. Periarfissaqartaraluarpoq isertitseriarnissaminik. Uluk Petersen nangaasoortarami. Anja Heilmann. Heilmann, titarnerup killinganut, Niviaq Holmimut tunniutaraluarpaa, isertinngitsoorpaalli. Saap uani takusinnaavarput Norsakkut Store Krydsi ingerlakkaat. Aappi. Uani fløjimi periarfissamik pissarsigaluarput. Aamma Anja Heilmann, kasuun siumut Marita Andersen, suleqatigalugu arsaq uterteqattaarpaat. Taamaalillutik. Chancingaatsiamik pissarsillutik. SAK-13-eraarpoq. Norsaq HC suli ataaseraannaqqasoq. Mona Lise Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Philip Petersen. Andreas Hook, aamma SAK-miut ingerlaannaq pissarsiaralugu Marita Andersen. Siumut arpatassippaat. Isertitsivoq Marita Andersen. 14-eraartillugu SAK. Norsaq HC. Isertitatik aapparniarsarissavaat. Petersen. Aamma Henriette Møller Hansen isertinneqarsimavoq. Periarfissangaatsiarsuaq. Minutsit siulliit. Assorsuaq Arnaaq Malakiassen assigiseqattaarpoq. Arnaaq Jensen isertitsigalugu SAK 15-eraarpoq. Assersuinermili Norsaq HC ilaat pilluni annersimagami takanna. Pissunneqalaarpoq. Tassa takuarput qanoq sukkatigisumik ingerlasoqarsinnaanersoq håndboldimi. Norsaq HC ikani venstrefløjip nalaani periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluariarluni. 14-2 Junani massakkut 1-15-iuvoq. Taamaammat isertitsinissaq illersuinissarlu assut pingaaruteqartupilussuuvoq. Norsaq HC arsamik ingerlatseqqilerput. Philip Petersen. Andreas Hook. Henriette Møller Hansen. Mona Lisa Rafaelsen. Titarnerup killinganut tunniussaraluarpaat ingerlaannarlu SAK-miut siumoorparupput. Pilunnguaq Jørgensenilli Niviaq Holm tunniussaraluarami sakkortunaarlugu. Alassarinneruppasikkami aamma SAK-miut taanna atorluarlugu minutsit siulliit kontrapaalunnik pissarsissutigivaat. Aamma titarnerup killinganut tunniussaraluarpaat Niviaq Holmillu piareersimaffigilluarlugu asserpaa SAK-miullu aamma siumooriaraluarlugu annaavaat. Norsaq HC isertitai amerlagisassaanngillat, isertitsinerulaartaraluarput. Immaqa SAK-kkut illersuinerat tulanngallutik taava siuarpallaarnatik periarfissanik pissarsiffigineqalerpaat. Ippassaq taassassummoorami Norsaq HC isaatitsinerunngatsiaraluarpoq. Heilmann isertitseqqippoq, SAK 16-ertillugu. Oqarsinnaagunarpoq una unammineq. Uani unamminermi aalajangerup kikkut ajugaassanersut. Soorlumi taamatut isikkoqartoq. Arlaannik Annertuumik pisoqartariaqarpoq Norsaq HC angummatissaguni. Minutsit 21 ingerlareerput. 16-1. Unamminerup tullia Nuuk aamma Nagdlunguaq angutinik unamminissaat pissanganarpoq, unammilluartartukasiupput. Aqagu unammeqqinnissamut imminnut tipisiorujussuussagunarput. Anja Heilmann, mianersoqqussummik. Aamma periarfissaq annertooq Norsaq HC pigaluarpaat. Tassa. Isertitsinissamut stolpili. Uani arriillitinneranut takussavarput. Stolpi eqqoramikku. Isertitatik marloriaammik amerlisimasinnaagaluarpaat uani. Periarfissangaatsiaq. Aamma SAK. Arlaliullutik. Saassussigaluarput aamma aappassaani. Oi. Takanna. Nummer 12. Norsaq HC-mi målimiittuusoq Miranda Bruno. Assertualaarpoq. SAK-miit nummer 5, Hansine Berthelsen, isertitseraluartoq. Arnannguaq Egede qasuersaartinneqareerluni iseqqippoq. Arnannguaq ilani aqorujoortarpai saassussinermi. Arlaannik aallartitsillattaarujoorluni overgangit imaluunniit systemit arlaat. Aamma uani iluatsingajakkaluarpaa ilumut stregimut tunniullugu kisianni isigaatigut eqqortooramiuk. Ja. Ukornaqaaq. Mark Jensen. Tikinneqannginnami. Ilumut pissiallaarluni. SAK-p isertitaasissutissaa isertippaa. Uani Norsaq HC-mi siuaqqasortaata 5-1-imi. Asseeqataaniartussaagaluarpoq. Sanimut sangoreerami. Ja, tassa qeqqata tungaanukartut 5-1-ertup unerartittussaagaluarpai. Niviaq Holm sukkasuumik siumut tunineqarluni aamma isertitsivoq. SAK 18-ertut. Minutsit arfineq-marlungajaat immikkoortoq siullermik. Ingerlareerput takussavarput. Norsaq HC qanoq aamma Henriette Møller Hansen illoqarpallaarmat. SAK-miunit tigoqqinneqarpoq. Isertitatik amerlanerusagunik Norsaq HC kukkunerit taamaat pinngitsoorniartariaqarpaat aamma assersuinerminni. Tariaqarunarpugut assersuinerusariaqarput. Ja. SAK-mi. Anipaluk Møller Rasmussen, Arnaq Jensen, tunilluarakkaluarpaa arnallu iserteriakkani. Soorluuna eqqissisimaarpallaarluni iserteriakkani pigaa taamaalilluni qulaallugu. Aamma sukkasuumik SAK. Anja Heilmann. Aamma nummer 13. Sofia Marie Lyberth. Målmandi kisermoorlugu isertitseraluarpoq. Målmandillu Miranda Brynop asserlualaavillugu. Kisermoortunik assiillattaarujoorpoq Miranda. Tassa pingaaruteqarpoq. Kinguaqqavallu saassanngikkunik taamatut assiisaqattaalaarnissaq. Taamatut ungammik SAK-miut tamatigut soorlu massakkut saassusseqattaartillugit. Arsaq annaaniaraat. Imaluunniit suli annaavinngikkaat. Aallareertaramik. Aallareertaramik. Målinik akikitsuaqqanik. Minutsini 25-ni siullermi pissarseqattaarput. Imatut nukinnik atuivallaaratik unammineq ingerlaterujoorpaat. Op. Tassami isertitseqaat nummer 17, Rosa Christiansen. Isertitatik marloriaatinngorpaat. Ja. Uani Arnannguaq. Titarneq takullualaavikkamiuk, titarnerup killingani kisimiivilluni nikorfasoq. Aappi, takusinnaagatsigu tassani Nini Mølgaardip siumut arsaq tigoriaraluarlugu inortoramiuk ataatsimik Norsaq HC amerlanerunngorlutik. Soorlu una siuaqqasortartut Norsaq HC. Utimut qanillisinnerusussaassavaat taamatut qeqqani inissaqarujussuassanngippat piumallertillu SAK isertitsisinnaagamik taamaaginnassapput. Ja, femmerimi isumaannginnami qeqqa ammarnissaa. Aamma SAK siumut sukkasuumik pingasuullutik. Hansine Berthelsen isertitsivoq. SAK 21-aartillugu. Norsaq HC marlunngortoqasut. Minut 27-ingajaat siulliit målini nikingassutaasa 19-inngorupput. Taamatut ingerlaannassagunik una unammineq Norsaq HC-mut takisoorujussuusinnaavoq. Ja. SAK, siumut aamma sukkasuumik, nummer 13. Sofia Maria Lyberth. Aamma Miranda Grønrup. Asseqqillualaavillugu. Assut taakkua mand mod mandini taagaat asserluaqattaarpai Miranda Grønrup. Kusanavissumik venstrefløjiminngaanniit overgangeraluarpoq periarfissamillu annertungaatsiartorsuarmik pissarsigaluarluni. Ilummut immaqa pissinnerusimasuuguni. Immaqa straffinnassinnaagaluarpoq. Straffinnassinnaagaluarpoq sanimut pissippallaarami chanceviorujussuannginnami. Ja. Henriette Johansen. Miranda Fleischer. Aamma Malakiassen aamma niaqqumigut. Team timeout SAK. Saadaassaaq qanoq sungiusaasuat Aqqaluk Silassen. Naammagisinnaanngorussagunarpoq immikkoortut tamaat eqqarsaatigalugu. Pisariaqarnersoq. Aaqqilissaqarpallaanngillat. Overgangeqattaaramik. Ilaanni imaassinnaasoq. Isertitsiffigisinnitik amerlagigaat taamaattumik. Overgangineraangat assertarlugu arpaffissaa. Overgangerneq ajornartorsiutigillattaarami. Arpallappaat taanna. Arpaffissaa asserlugu taamaammat akornusersornerullugit. Sinnera ajorisassagunarunnaaraluarpoq. SAK-minngaanniit aamma immaqa unammisut. Passitinnerumiinnarlugu taamaammat team timeouterput. Aamma atunngikkaanni annaasaramikkit pingasoriaq team timeoutersinnaapput immikkoortut arlaanni marloriarsinnaatitaallutik kisianni. Soorlu immikkoortut siullermik atunngikkunikku tassa marluinnaassapput immikkoortut aappaanni atorsinnaasaat. Taava anden halvlegimi marloriarniarunik minutsit imaluunniit imatut oqaatigalugu 25 minutsit eqqaangerneqareerpat marloriarluni timeoutertoqarsinnaajunnaassaaq. 25 minutsit ingerlareerpat ataasiaannaq timeoutertoqarsinnaavoq. Arsaq HC isertitseraluarput. Juanita Fleischer. SAK sukkasuumik siumut, Hansine Berthelsen. SAK 24-saanik isertitsillugu. Sekundit 20 kortimi siullermi kisimi amigaataapput. Timeouteeramik Linda Madsen, SAK-mi isertinneqarsimavoq. Annannguaq Egede. Isertitseraluarpoq. Ala, immaqa isertileruttoraa. Angumerinngitsuulaarpaat SAK-p siumut saassussinertik. Marloriarluni kisangorulluni annatsittarami Sofia Maria. Immaqa isertileruttoraa naammassisoorput. Aap, tassa mumipput. 24-rput SAK-miut. Norsaq HC marloriartut. Unammineq aallarteqqinngileriarpat. Aallakaatitsineq nangeqqissaarpoq.